50 eru nú með virkt koronaveirusmit. 9 af þeim 11 sem greindust í gær voru ekki í sóttkví. Sóttvarnalæknir segir til skoðunar að allir búsettir hér fari tvisvar í sýnatöku við komuna til landsins, hvaðan sem þeir koma. Mikil rekistefna hvort strætófarþegar skuli bera grímur hefur ruglað marga í rýminu í dag. Bílstjórar hafa meinað grímulausu fólki inngöngu þvert á yfirlýsingar stjórnenda strætó sem hafa nú beðið sóttvarna yfirvöld að skera úr um máli. Fyrirtæki og stofnanir þurft að laga sig að hertum sóttvarnareglum sem tóku gildi á hádegi í dag. Fólk sem fréttastofa tók tali sagðist bera grímu af virðingu við aðra frekar en til að vernda sjálft sig. Hópsýkingar hafa komið upp víða heim í nýrri bylgju faraldursins og aðgerðir hertar til að hefta útbreiðslu. Hitabylgja gengur nú yfir Evrópu og það reynist mörgum erfitt að vera með grímu í sumarhitanum. Færri komu staðin vildu á tjaldstæðum í dag. Margir eru á faraldsvæti og veitingahús á Akureyri eru mörg hver fullbókuð helgina. Í Vestmannaeyjum afar óvenjuleg verslunarmannahelgi gengin í garð. Gott kvöld. Enn fjölgar kórónuveiru smitum. Í dag var greint frá 11 nýjum smitum en aðeins tveir hinna smituðu voru í sóttkví. Sóttvarnarlæknir segir til skoðunar að allir búsettir hér á landi verði að sæta heimkomu smitgátuð komuna til landsins og fara tvisvar í sýnatöku. Flest virk kórónuveiru smit voru hér 5. apríl eða 1096. Þá var talað að fyrsta bylgja faraldur sem stæði yfir. Í dag eru 50 með virkt smit. 278 í sóttkví og 11 ný innanlandssmit voru greind í gær. Það virðist vera komin ný bylgja hjá okkur eins og í öðrum löndum. Það skiptir ekki öllu máli mínum huga hvað maður kallar þetta, hvort maður kallar þetta næstu bylgju eða aðra bylgju eða þriðju bylgju. Þessi veira, hún sjálfri sér samkvæm, hún rís upp þegar slaka er á og það kæmi ekki óvart þótt við yrðum í því að herða og slaka. Þar til bóluefni framkomið. Nýju af þeim smitum sem greindust innanlands í gær voru hjá fólki sem var ekki í sóttkví. Því kann það hafa smitað aðra. Þórólfur segir þá sem greinst hafi að undanförnu hafa verið með mikið af veirun í sér sem getur bent til þess að þeir séu meira smitandi en aðrir. Það valdi áhyggjum að ekki hafi tekist að rekja uppruna annarar af þeim tveimur hópsýkingum sem nú eru í gangi. Miðað við það hvernig þetta hefur verið nú undanfarna daga þá getum við búist við að sjá fleiri tilfelli núna hverjum degi áfram og hversu lengi það var veit ég ekki en ég minni á að það er aðgerðið sem við erum að grípa til núna það tekur en það byrja eina kannski upp í tvær vikur að sjá árangurinn af því. Sýnataka hjá fólki með einkennu og skimun íslenskar erfðagreiningar eigi að varpa betra ljósi á málið. Þórólfur segir að staðan nú gefi hugsanlega tilefni til að útvíkka heimkomu smitgát. Núna þetta þannig að það eru einstaklingar sem eru bara að koma frá áhættulöndum sem þurfa að fara í þetta. Það má hins vegar vel vera að við þurfum að breyta því yfir í alla einstaklinga sem að ætla að vera hérna. Við þurfum að skoða hvort við höfum getu til að gera það. Þórólfur segir að aðgerðir gegn faraldrinum séu sífældri skoðun. Hugsalegt sé að Danmörk og Þýskaland verði tekið út af lista yfir örugg lönd. Fram kom á fundinum í daga til skoðunar sé hvort fjöldatakmarkanir eigi vera aðrar fyrir matvöru og lyfjaverslanir líkt og í vor og hvort heimilt verði að hólfa niður verslanir. Íslensk stjórnvöld urðu í gær fyrst stjórnvöld á Norðurlöndum til að setja reglur notkun hlífðargríma. Eftir þó nokkra rekistefnu var ákveðið í dag að ekki verður skylt að bera grímu í strætisvögnum og höfuðborgarsvæðinu. Víða í Evrópu hefur grímu skyldu verið komið á, oftast einungis í verslunum og almenningssamgöngum. Annars staðar, eins og í nokkrum héruðum Spánar og Ítalíu, íbúum skylt að nota grímu við öll tilefni. Norðurlönd hafa hingað til hins vegar ekki sett reglur grímu notkun og skipar sér þar í hóp með Hvíta-Rússlandi og Íslandi og Litáen og Lettlandi þar sem slíkar reglur voru en hafa verið afnumdar. Íslensk stjórnvöld urðu í gær fyrst stjórnvalda á Norðurlöndunum til að setja reglur notkun hlífðargríma. 5-10% Norðurlandabúa bera grímur og almannafæri samanborið við 70-80% annars staðar í heiminum. Samkvæmt reglunum sem kynntar voru í gær er fólki skylt að nota grímur þegar ekki unnt að halda 2 metra fjarlægð í öllu áætlunarflugi, í farþegaferjum og öðrum almenningssamgöngum þar sem ferðir eru almennt undir hálftíma. Stjórnvöld hafa hingað til mælt gegn daglegri notkun gríma. Það hins vegar nýlega komið niðurstöður rannsóknar sem sýna það að grímur geta verið gagnlegar í ákveðnum aðstæðum. Það sem ekki hægt að við hafa 2 metra reglun eða aðrar sóttvarnir, við erum að nýta okkur nýjar niðurstöður úr nýjum rannsóknum
og halda okkur við það og þó að það stangist kannski að einhverju leita á við það sem við sagt áður, þá það allt í góðu lagi. Það ekki búið að færa í form viðurlög við að bergi grímu því að við vitum að tekur þetta tíma að innleiða slíkt og láta þetta aðeins fá að þróast. Talsverð óvissa hefur verið hvort nota eigi grímur í strætó. Upprunalega stóð til að skylda alla farþega til að bera grímur í strætisvögnum en hádegi í dag ákvöðu stjórnendur fyrirtækisins að það myndi hvorki vera 2 metra regla né grímuskylda í strætó þar sem ekki væri hægt að tryggja 2 metra regluna í strætisvögnum og þar sem lungin úr ferðunum væri undir hálftíma. En þetta kannski litaði svolítið að því að við náðum ekki nógu góðu samtali við sóttvarnaryfirvöld áður en að þetta var birt út eða sett út og en nú höfum við gert það og við höfum svona skýrt þetta betur. Og það verður ekki grímuskylda, það verður engum farþega meinuð innganga í vagnana. Þrátt fyrir þetta voru nokkur dæmi þess að vagnstjórar vísuðu grímulausum farþegum á dyr, þar sem vagnstjórar vissu ekki á breytingunum. En frekari vendingar urðu í málinu síðdegis þegar strætó ákvað eftir mjög léleg samskipti við sóttvarna yfirvöld að sögn upplýsingafulltrúa fyrirtækisins að það kemur hlut almannavarna að kynna á upplýsingafundi á morgun hvort farþegar eru skyldaðir til að bera grímu. Þangað til gildi hvorki 2 metra regla né grímuskylda í vögnunum. Ljóst þó að grímuskylda verður hjá landsbyggðastrætó sem vegakennir rekur og sér strætisvagna utan höfuðborgarsvæðisins. Já, margir sett upp grímu í dag eftir að hertar sóttvarnareglur tóku gildi á hádegi. Fæstum sem fréttastofa tók tali fannst grímurnar þægilegar en allir sýndu nýju reglunum skilning. Nú klukkan orðin 12 og stofnanir og fyrirtæki þurfa að laga sig að hertum sóttvarnareglum. Einungis 100 mega koma saman í stað 500 og 2 metra reglan hefur tekið gildi á ný. Það sem ekki hægt að tryggja hana mælst til þess að fólk noti andlitsgrímur. And basically just count the people to keep a mouth and let them remind about the handsprit, to use the handsprit before to come in the store. Hvernig leggjast þessar hertu sóttvarnareglur í þig? Mér líst bara mjög vel á þetta. Það hefði mátt alveg gera þetta fyrr. Þið eru með grímur, ætlið að vera alltaf með grímu? Mér finnst bara almenn kurteisi. Eða þú veist, fyrir þá fólk sem er í áhættuhópum og bara fólk almennt. Ég vil bara ekki vera að setja annað fólk í hættu ef að því maður veit náttúrulega ekki sjálfu hvort að maður sé eitthvað að bera eitthvað. Verður fólki vísa frá borði ef það neitar að bera grímu? Já, það verður einhver hleyft um borð. Verður með grímur til sölu ef fólk kemur ekki með sér og það bara grímuskylda. Hvernig tilfinning að vera með grímuna? Ekki góð, þetta alveg ógislegt. Það alveg svolítið sveittur sko. Hún sérstök, ég verð að auðkenna það, svolítið sérstök. Og bara mæta hingað í hérna komusalinn og sjá bara augun á fólki, sko. En þetta er eitthvað sem við þurfum að venjast bara. Ertu sátt við að þurfa að bera grímuna? Nei, ég ekkert sátt með það, sko. En þetta er samt, við þurfum að gera þetta og þá gerum við það bara. Hvernig að vinna hérna með grímuna? Er hún eitthvað fyrir þér? Nei, hún ekkert fyrir mér sérstaklega þannig en það kemur svona að móða á glerun. I never felt unsafe to begin with, but I feel it's like so other people don't, you know, get infected. That's why I'm wearing it. It's a little bit harder to breathe, but I don't mind. It's if it means we can get a haircut, then it's yeah, it's fine. Það stefnir í skrýtna verslunumanna helgi í Vestmannaeyjum því í fyrsta sinn í rúma öld fagna Eyjamenn ekki þjóðhátíð. Bjarni Rúnarsson, reynir fólk samt ekki að gera gott úr þessu? Jú, það reynir það. Undir venjulegum kringumstæðum þá væri fólk að streyma hér í Herjólfsdal á þessum tíma helgarinnar en það er sko síður og svo raunin. Við tókum Vestmannaeyinga tali í dag og fólk virðist ætla að axla ábyrgð og sýna þessum aðstæðum skilning. Fólk ætlar að fagna saman með sínum nánustu ættingum í litlum hópum. Lúðrasveit Vestmannaeyja hefur haft það fyrir hefð og sið að koma fram við setningu þjóðhátíðar ár hvert og leika eyjalög. Á því varð ekki breyting í dag þó svo að setningarathöfnin hafi ekki farið fram. Jæja, góði gestir! Þá ætlum við að taka næst fyrir okkur þjóðhátíðarlag 1963, gerum svo vel! Þið létu ekki rigningu og heimsfaraldur stoppa ykkur þegar komum hérna fram? Nei, við látum yfirleitt ekki stoppa ykkur í því og það var svo mikið sem afpantað okkur þannig að við bara mættum.
Hvernig svona stemningin í bæjarfélaginu? Er fólk að bara halda sig heima? Ég held að... Já, það verður bara svona fjölskyldu stemning bara í heimahúsum. Fjölskyldunar hittast og... Er fólk hrætt við smitin? Vestmenningar fengu náttúrulega að kenna illa á þessu, sko. Þannig að við vita að passa allir sig og... en reyna samt að gera það besta úr helginni. Finnur fólk kannski svolítið, eða sér fram að það þjóðatíðin verður ekki, finnur það svolítið sterkt hvað það að missa hana? Já, þetta bara, þetta skiptir öllu bara. Fyrir mig allavega og bara fyrir okkur greinilega, okkur fannst það mikið atriði að koma saman og reyna svona að halda í einhverjar hefðir. Ég orða það svo því að það virðist vera að ekkir komið veg fyrir það að þið hittist, hlægið, talið hátt, drekkið kaffi úr termóbrúsum, fagnið og gleðjist á þessari tilteknu helgi. Heimurinn sjálfur þyrft að farast heldi til þess að komið veg fyrir að þjóðatíð verið haldin, allafan í einhverju mynd hér í Vestmannaeyjum. Já, það greinilegt að fólk ætlar að fara varlega hér í Vestmannaeyjum og víðar. Íris, hvernig tilfinningin að fara inn í þessa helgi, er eitthvað léttir, er það léttir eða eru þið ennþá leiði við því að þjóðatíðinni hafi verið aflýst? Við hefum náttúrulega fengið smá aðdragand að því og höfum vanist í að það eru nokkra viku síðan þjóðatíðinni var aflýst og það er ekkert algengt að þjóðatíð sé aflýst. Það eru 105 ár síðan það var gert síðast. En auðvitað er það léttir að búið vera að taka þessa ákvörðun og þetta eru bara þannig aðstæður upp í samfélaginu að þetta er bara ábyrg afstaða og við erum bara mjög ánægð með það en auðvitað er þetta mjög skrítið. Hvernig hefur hljóðið verið í íbúum í dag? Eru þeir sáttir við þetta? Það er allir sáttir en það er bara svona ákveðin tómleiki. Það vantar rosa mikið. Föstudagurinn á þjóðatíðinni er rosa stór dagur hérna og þetta hefur náttúrulega bara verið mjög skrítið. Og enda þú sérð að þú horfir yfir dalinn, tómur dalur á föstudegi á þjóðatíð er eitthvað sem að ég hef ekki séð og hefur ekki sést í 105 ár. En það verður þó brenna úr fjarska í kvöld. Fólk getur svona ylja sig við það. Já, það brenna hérna í kvöld en fólk hefur ekki hleypt í dalinn, þannig að þetta svona svipað og fótboltaleikirnir, þeir eru án áhorfenda, þannig að það bara í fjarska. Jónas, þetta náttúrulega stór tekjustopp fyrir ykkur í IBVF. Hvernig ætlið þið að bregðast við í framhaldinu? Þetta stór tekjustopp fyrir IBVF og nú mun bara fara að vinna í gang að reyna að brúa það bil. Við erum náttúrulega með vindin í fangið og við bara, já, það fer bara núna eftir helgi og þá verðum við að reyna að finna eitthvað út úr þessu. En er það ekki samt svolítið léttir að það sé ekki stútfull eiga af fólki svona í ljósi þessa ástands? Jú, algjörlega. Jú, við tókum bara ábyrga afstöðu af því að aflýsa þjóðatíð og svo er þannig. Hvernig er tilfinningin að horfa hérna inn í galtóma brekku í Herjólfsdal? Þetta er bara mjög erfitt, súrrealískt og skrítið. Þakka ykkur kærlega fyrir þetta. Undir venjulegum kringumstæðum er þetta stærsta ferðahelgi ársins. Í útjaðri borgarinnar er Ingvar Þór Björnsson fréttamaður og er að fylgjast með umferðinni. Já, eins og þú segir, það væri venjulega mikil umferð hérna út úr bænum við Rauðavatni. Það er ekki að sjá að svo sé núna. Hér hjá mér er Aðalsteinn Guðmundsson, varðstjóri hjá umferðardeild lögreglunar. Aðalsteinn, hefur verið mikil umferð út úr bænum í dag? Já, við verið talsverð umferð en mun minni heldur en sama tími fyrir það. Við til dæmis sagði okkar mælingum nú undir hádegi þá var umferð hér Suðurlandsveginn það bil 30% minni en á sama tími fyrir það, bæði í gær og í dag. Þannig að það er minni umferð og færri með ferðavagna og hjólísi heldur en við höfum séð áður. Það er ljóst að fjöldi Íslendinga hefur kosið að ferðast innanlands í júlí. Hafa allar helgar í mánuðinu verið miklar umferðahelgar og er þetta svona jafnara álag kannski? Þetta búið að vera ansi jöfn umferð í allt sumar, já, það má segja það, þannig að við Íslandi grafa verið duglegir að ferðast og það er svo sem eins núna þessa helgina. Telurðu að fjölgun smita og þessar nýju reglur hafi áhrif á að farið sé að fara út á land núna? Já, ég myndi ætla það, já, það sé alveg ljóst. Hvernig hefur umferðin annars gengið? Hafa orðið einhver slys? Engin slys í okkar undan allavega og ekkert alvarlegt, þannig að umferðin hefur bara gengið mjög vel. Nú þarf að gæta sóttvörnum víða land. Er lögreglan með miklar ráðstafanir? Hvað það varðar? Það er allavega aukið eftirlit vegna COVID-19 og það verður fylgst með á öllum stöðum á landinu. Lögreglan búin að auka við allt eftirlit. Það er þannig. Takk fyrir þetta aðsteytum og það er ljóst að það eru þó nokkrir á farlsæti með við það að vísa yfir þurft fólki frá tjaldsvæðum víða land vegna fjöldatakmarkana. Og þá eru veitingastaðar á Akureyri uppbókaðir.
Fjöldi fólks var mættu til Akureyrar í dag áður en að hertar samkomureglur tóku gildi og undir venjulegum kringumstæðum ætti tjaldsvæði hérna á Hömrum að vera sneisa fullt og iðandi af lífi en raunveruleikinn hann töluvert annar. Allir sem komu í gær þeir fengu bara að kaupa eina nótt. Við vorum með yfir 1000 manns í nótt og núna eru fólk að tíða sig burtu og við þurfum að vera búin að koma svona seinni partinn niður í 400 manns hérna. Sérðu fram að það takist? Já, við gerum það. Það er ekkert vandamál. Við hérna, það tekur bara svolítið tíma, þessi lengri tíma í rigningunni. Það er náttúrulega ekkert gaman að taka sig saman tjaldútilegu í rigningu, en það verður bara að hafa það. Umsjónarmenn annarra tjaldsvæða sem fréttastofa náði tali af í dag höfðu sömu sög að segja. Nei, við erum því miður ekki að taka við neinum nýjum gestum eins og er. Bara því miður. Sýnir fólk þessu skilning? Já, svona, það var dalt erfitt í gær, það fólk var svona ansi stressað, en fólk virtist ekki hafa átt að sá því þetta væri yfir óandir. Rigningin og nýjustu vendingar hafa því breytt helgarplönu margra. Það hjálpaði náttúrulega ekkert að sjá alla vera kona með grímu hérna inn í skálanum og það svona, þannig að við höfum séð að fleiri eru að fara og þannig að við ákvaðum bara að drífa okkur og vera hérna, vera örugg verslunarmannahelgina. Hótel á Akureyri eru vel bókuð helgina og veitingastaðir voru margir fullbókaðir. Dagurinn hjá þeim hefur því farið í að endurskipuleggja. Þannig við þurfum að ræða þeim sem áttu panta og klíðra það til og, en við komum öllum í sæti og með smá púsluspil. Og svo bara hafa áhyggjur öllu þessu fólki sem við þurfum að gefa að borða en við getum ekki tekið við. Þannig að það þurfum allir að sýna bara þolinmæði og hérna vera klárið þetta með okkur. Já, frá Akureyri út í heim. Fjöldi ríkja herðir aðgerðir að nýju til að hefta útbreiðslu kórnuverunar. Tilkynnt var fyrsta dauðsfallið vegna COVID-19 í Víetnam í dag, en þar hafa nú aðeins rúmlega 500 smit greinst. Víetnam eitt þeirra ríkja sem hafa gengið vonum framar í viðureigninni við veruna. Þar búa 95 milljónir manna en aðeins 509 hafa greinst með COVID-19. Landinu var lokað strax í febrúar og umfangsmikil skimun hófst og var haldið til streitu lengi, þrátt fyrir að engin tilfelli greindust. Ekkert smit greindist í Víetnam frá miðjum apríl og allt þar til í þessari viku. Skimaðir fyrir veirunni og landamærunum og allir sem koma til landsins þurfa að fara í tveggja vikna sóttkví. Þetta hefur gefist mjög vel en hópsýking kom upp í borginni Da Nang í vikunni. Þar eru nú 37 virk smit og skimun hafin að nýju. Mình đến đây xét nghiệm để là có trách nhiệm với chính bản thân mình cả cộng đồng về vấn đề Covid các thứ để cho yên tâm với cả mọi người cùng với nhà. Staðan í Víetnam því svipuð og hér. Íbúar höfðu slegið slöku við í sóttvörnum og yfirvöld eru að herða aðgerðir að nýju til að hefta útbreiðslu veirunar. Veitinga og skemmtistöðum hefur verið lokað í nokkrum borgum og fjölmennum samkomum aflýst. En íbúar eru bjartsýnir. Lúc đầu thì em thấy hơi lo lắng nhưng mà khi em nhìn lại thì nghĩ rằng là Việt Nam đã chống được Covid rồi và đây là lần thứ hai thì em nghĩ rằng là Việt Nam cũng sẽ chống được thôi ạ. Còn về cái biện pháp thì em nghĩ rằng là hiện tại thì mọi người đã Yfirvöld í fjölda annarra ríkja eru í sömu sporum. Hópsýkingar hafa komið upp víða meðal annars í Danmörku og Bretlandi og þar hefur afléttingu ýmissa aðgerða verið frestað eða gripið til nýrra til að hefta útbreiðslu. Although vaccine development is happening at record speed, we must learn to live with this virus and we must fight it with the tools we have. Hitabylgja gengur nú yfir Evrópu en hitinn náði 40 stigum í nokkrum ríkjum álfunar í dag. Þetta var heitasti dagur sumarsins í Bretlandi og víðar í Vestur-Evrópu alveg austur til Ítalíu. Yfirvöld þar og í Frakklandi hvöttu viðkvæma til að halda sig heima, aðalega vegna hitans en ekki síður vegna þess að fjöldi fólks fór á ströndina eða í almenningsgarð með tilheyrandi hættu og kórnuveirusmiti. Hiti fór yfir 40 stig í París í dag en þar er mælst til þess að fólk sé með grímur sem víðast sem reyndist mörgum erfitt í sumarhitan. Voilà, j'habite à côté. Et ben, je viens de manger. Je suis venu vraiment en plein air parce qu'à la maison, on touffe. J'arrive pas vraiment à rester à la maison. Là, je suis venu pour vraiment passer un petit peu de temps ici, à regarder la nature. Il n'y a pas que la chaleur et le port de masque, c'est quand même, on va dire, insupportable à cette période. Ouais. Mais on fait un effort. Il faut le mettre quand même parce que c'est. Tónleikaröðinni Tónaflóði landið á vegum Rásar 2 líkur í Aratungu í Reykholti í kvöld. Það stóð til að taka á móti 200 gestum en það verður ekki svo, er það nokkuð, Matthías?
Nei, því miður ekki. Hér tómusalur eða því, svo, því sem næst. Hér eru bara tæknimenn Rúf og duettinn Halldór Halldór sem hérna með harmoniku og kassagítar. Allir með grímur hér við störf og tveir metrar á milli. Hvað verður að dagskrá hjá okkur í kvöld? Bara hinn sunnlenska söngbók. Þetta eru þessi sunnlensku lög sem öll þjóðin kann og syngu dátt með. Lífið yndislegt, rangur maður og þessi þjóðatíðalög nokkur. Það verður góð sýning, góðu tónleikar í boði þó að áhorfendurnir verði kannski ekki eins margir og vonastar til. Heldur betur, við erum búin að taka gott reynsli hérna í dag og það mjög góð stemning bæði hérna hjá starfsfólki Ríkisútvarpsins og bandið í hörku fýlingu og við lofum frábærum konserti í kvöld á Rúf strax eftir fréttir og líka á Rás 2. Getið hlusta þar og náðu ykkur í söngbókina inn á ruv.is/tónaflóð. Þar getið þið sungið með og fræðist aðeins lögin. Ef við kannski fá smá tóndæmi frá duettnum Halldór og Halldór. Þegar ég var pínulítið patti var mamma vörna vakka mér. Þeim gömlu partum börnum heima að maður í Það bænum svona 1,6 kilometra frá sænum Í þeim gömlu kartöflu görðunum Já, maður þarf ekki endilega verið í tjaldi til þess að upplifa verslunum hana helgina. Þá að veðri. Það verður áfram hvasst undir Vatnajökli fram eftir kvöldi en dregur smám saman úr vindi þegar líður á nóttina. Það heldur áfram að rigna á Suðausturlandi en annars verða víða skúrir næsta sólarhringin. Hiti verður á bilinu 8 til 18 stig svalast á Vestfjörðum. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum kvöldsins og það Kristjana Arnarsdóttir sem með þar í kvöld. Sjö leikir voru spilaðir án áhorfenda í bikarkeppni karla í fótbolta í gærkvöld. Hlé hefur nú verið gert á æfingum og keppni í íþróttum með snertingu til 13. ágúst. Kristján Gauti Emilsson sneri aftur á fótboltavöllinni í gær eftir 5 ára hlé. Ég var hættur að vera spenntur að mæta á æfingar og svoleiðis. Þannig ég þurfti að taka þessa erfið ákveðun að leggja skóna á hilluna. Og NBA-deildin í körfubolta hófst að nýju í gærkvöld eftir 4 mánaða bið. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. 50 eru nú með virt kórónuveirusmitt. 9 af þeim 11 sem greindust í gær voru ekki í sóttkví. Sóttvarnalæknir segir til skoðunar að allir búsettir hér fari tvisvar í sýnatöku við komuna til landsins, hvaðan sem þeir koma. Mikil reki stefna hvort strætófarþegar skuli bera grímur hefur ruglað marga í rýminu í dag. Bílstjórar hafa meinað grímulausu fólki inngöngu þvert á yfirlýsingar stjórnendastrætó sem hafa nú beðið sóttvarna yfirvöld að skera úr málið. Fyrirtæki og stofnanir þurft að laga sig að hertum sóttvarnareglum sem tóku gildi á hádegi í dag. Fólk sem fréttastofa tók tali sagðist bera grímu af virðingu við aðra frekar en til að vernda sjálft sig. Hópsýkingar hafa komið upp víða heim í nýrri bylgjufaraldursins og aðgerðir hertar til að hefta útbreiðslu. Hitabylgja gengur nú yfir Evrópu og það reynist mörgum erfitt að vera með grímu í sumarhitan. Færri komu staðinn vildu og tjaldstæðum í dag. Margir eru á faraldsfæti og veitingahús á Akureyri eru mörg hver fullbókuð helgina. Í Vestmannaeyjum afar óvenjuleg verslunumanna helgi gengin í garð. Þessum fréttatíma lokið. Fréttir verða næst sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is uppfærður allan sólarhringin. Takk fyrir samfylgdina. Verið sæl. Á Rúf í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir upp á fjöllum út í garði, á tjaldsvæðinu, vinnustanum og hjólastígnum. Tónaflóðum landið eru sumartónleika Rúf og Rásar 2 í beinni útsendingu frá öllum landshlutum á föstudögum í júli. Ólympíukvöld. Við rifjum upp ógleymanleg augnablik í sögu ólympíuleikana allt frá upphafi til ársins 2016. Það er Áslaug og Bryndís þurfa að láta sér linda stanslausan draugagang í íbúðinni. En þetta nú frekar rólegt núna eins og þið sjáið. Tvíhöfði eru sögufrægir grínþætti frá þeim félögum Jóni Gnarr og Sigurjóni Kjartanssyni. Líeglað gamanþáttaröð með Önnu Svöfu Knútsdóttur sem fer í ævintýralegt ferðalag til Danmerkur. Maigret bresk sakamálamynd í tveimur hlutum franska leynilögreglumanninn Jules Maigret. Norðurland vestra rómað fyrir náttúrufegurð og sögur.